Laga nos resa. Señor mi Dios, awe meinta mi ta atmití ku mi ta mahoso di paden. Mi karakter no ta bunita. Den mi kurason ta biba odio, rabia, paranda, vengansa, redu, adulterio, kòrtamentu di orea, adikshon na droga, bruheria, zundramentu, gañamentu i hopi kosnan mas, Tata. Ai mi Dios, kada dia segun ku mi ta kontemplá bo bunitesa, mas mi ta mira kon mahoso mi ta. Mi karakter ta shushi i ku yen di mancha. Mas mi ta trata pa hasi bon, tòg mi maldatnan ta wòrdu mirá parti pafó. Ni maske kon bunita mi bisti, tòg den mi kurason e malu ta brota. O Tata, Mi tin mester pa bo bin dòrná mi di paden i pafó ku bo karakter bunita. Bin dòrná mi awe ku bo amor i ku bo pordon. En bes di buska pleitu, laga ku bo bunitesa lo por kubrí mi awe pa mi hasi pas ku otronan. Dòrná mi awe ku bo kariño. Dòrná mi awe ku fe. Bisti mi awe ku bondat i laga ku for di mi boka por sali palabranan ku ta edifiká. Señor mi Dios, mi no ke pa mi dòrnamentu ta di pafó so. Bo bunitesa ta tur loke ku mi kurason ta deseá. Dòrná mi awe ku Kristu Hesus. Ta mi orashon den e nòmber di Hesus. Amèn, amèn i amèn. Asi sea, Señor. Asina ta. Y Cristo nos dijo, orad siempre, siempre, porque la respuesta está en la.